الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Абу Салахь, хьо къастар тхуна деза ду хьо. Тхан дегнаш хьо бахьана долуш доьлхуш ду. Делахь кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала хьуна пурба а делла, ахь тхуна шапаӀат даре сатесна а ду хьуна тхо. Дала хьайна дика динчарах вара хьо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хастийначарах вара хьо. حملة القرآن أهل الله وخاصته. Къуръан дагахь хууш берш, къаьсттина Делан гергара, Делан гергара лаьш бу аьлла, элчано хастийначарах ма вара хьо. Хьан да-нана кхана догӀу долчу къемат